Selâm aleykum, ürmetli vatandaşlar! Sabalarıñız hayırlı olsun! Siznen beraberlikte men, Fikret Refatov ve Gülsum Halilova bulunacamız. Ey felek, seniñ işleriñe aqıllar yetmey. Qırım tatarıñ başında tüşünce bitmey. Bir küçük arzum bar, aqlımdan ketmey. Ömürler bite, ömürler kele, demesinler dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Selâm aleykum, sabalar hayırlı olsun, efirde Uyan halqım, uyan programması. Menimcesine, bu şiirdeki aytqan sözlerle biz de şimdi daima böyle vaziyette qaldıq ki, çünki bu şiirde aytıla ki, demesinler öyle, bu dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Menimce de bu sözlernen biz uyanmaq kerekmiz. Sayğılı vatandaşlar, uyanıñız, turıñız, mükemmel bir kün başlandı, işke azırlanmaq vaqtıdır, kimi işke, kimi universitetke, kimi ise mektepke. Başımıznı tik tutayıq, vatandaşlar, ve sabalığıñıznı yapar ekende bizim programmamıznı Seyir etiñiz. Ve telefon vastası ile biznen bağlana bilesiñiz, biz sizni diñlemege er vaqıt azırmız. Bunen de beraber, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Feysbukta da bizim saifemiz endi bar. Dostluqqa qoşulıñız, buyurıñız. Eger de bir de bir mesajlarıñız, muracaatlarıñız olsa, biz de oqumı, oqup olarnı mında seslendirmege azırmız. Lâkin programmamıznı başlar ekende meraqlı rubrikalar ve Musafirlerge keçmezden evel keliñiz Seytabla Memetovnıñ icrasında Vatan duyğusı degen yırnı seyir eteyik. Men saña yırlayım, ana Vatanım, men seni oylarım, qaraman halqım. Yañrağan gür sesim köklerni yara, Bir daim milletiñ seni qayğıra. Yañrağan gür sesim köklerni yara, Bir daim milletiñ seni qayğıra. Baş yazımız muşkuldır, dostlar. Hayalarım sen artqa qaytar, Kimligimiz unutılmasın, Unutmasın bir qırımtatar. Söz berem men saña, aziz Vatanım, Men seni qorçalap, bahtlı yaşarım. Şimdilik yazılmay yürek yarası, İşte bunda halqım dertler manası. Şimdilik yazılmay yürek yarası, İşte bunda halqım dertler manası. Baş yazımız muşkuldır, dostlar, Hayalarım sen artqa qaytar, Kimligimiz unutılmasın, Unutmasın bir qırımtatar. Baş yazımız muşkuldır. Bilesiñmi, Vetan sözüni eşitkende menim göñlümde, içimde bir şey titremege başlay. Böyle atalarımıznıñ. Buna vatanperverlik deyler, Fikret. Elbette, belki de şay deyler. Bilesiñmi, atalarımıznıñ böyle ata sözleri kele aqlıma. Sen işitkenmiñ böyle İsmail Gasprinskiy bir sözü bar edi ki. İsmail Gasprinskiyniñ asılında Vatan aqqında çoq şey, çoq sözleri bar edi. Ve o aytqan edi. Aslında Türk dünyasınıñ ulu ziyasıdır. Evet, evet. Ve o aytqan edi, Unutmañız, çocuqlarım, Qırım siziñ Vetandır. Saip oluñız bu Vetana, edep ile, çalışıp, edep ile. Buna Yeşil ada derler, yüce mali Çatırdağ. Bunıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça-bağ, degen İsmail Gasprinskiy, bizim ulu ziyamız. Kerçekten de bizim atalarımız bizlerge büyük bir miras qaldırıp ketken, böyle işte serbestlikke ıntıluvnı ve bizge vatanperverlik duyğusını aşlağanlar ve asılında daima bizlerni serbestlik içün küreşke çağırğanlar. Men belesem, sanki dersiñ olar asılında bu kelecekni közlegenler, bilgenler. E, bilesiñmi ne içün öyle ola? Çünki bizde başta bizim öz devletimiz bar edi, bu bizim Qırım hanlığımız, bizde öz hanlarımız, öz padişalarımız bar edi ve biz serbest devlette yaşaydıq ve er zaman halqımız tek serbestlikke ıntıla edi bu işğal vaqıttan soñ. Asılında, Fikret, sennen razım, çünki nasıl oldı ki, şimdi devir devran deñişti ve biz işte böyle kene de Bizni horlağan, tarihta horlağan bu kene de duşman bizni kelip zapt etti ve nasıl ki kene böyle şey oldı. Lâkin men emin olğanım tek bir şey bar, bu da işte nasıl aytqan edi menim daima dedem maña aytqan edi, Allahu Teala insanlarğa, asılında milletke onıñ dayanıp olamaycağı qadar dert ve ğam-keder bermey eken. Menimce, bizim milletimiz o qadar küçlü ve quvetli ki, işte, bugünki olğan bu manialar ve imtianlardan da büyük, işte, şeref ile keçer, inşallah, dep tüşünem. Men de şay tüşünem, çünki bu vaziyet şimdi bizni sındırmaycaq, parlamaycaq bizni, o tek bizni böyle küçlü yapacaq ve Eminim. Aslında bu dünyada ne er olğan şey bu kelip keçicidir, yani iç bir şey qalmay. Ve menimce, bu da keçer, inşallah. Men ise şimdi seyircilerimizge meraqlı bir rubrikamıznı seyir etmege teklif etem, Bilgi saifeleri rubrikamız, anda Qırım Hanlığınıñ dörtünci hanı Mehmet Giray aqqında aytılacaqtır. Keliñiz beraberlikte seyir eteyik. Sülâle devam ete, nevbetteki han, Mehmet Giray. Birinci Mehmet Giray 1515 senesi babası keçingen soñ tahtqa turdı. Mehmet Giray tahtqa turıp, muavin yerine öz Ahmet Giray qardaşını qoydı. Amma birazdan soñ aynı Ahmet Giray qardaşı ağanı tahttan devirmek içün planlar tize edi. 1519 senesi Qırım hanı Mehmet Giray bu şübeli işlerni duyğan soñ, muavin yerine özüniñ Bahadur Giray oğlusını qoydı. Dört yıldan soñ Mehmet Giray noğay mırzalarnen beraberlikte Astrahan şeerini zapt etti ve şu şeerniñ hanı yerine özüniñ Bahadur Giray oğlunı qoyğan edi. Muavin yerine ise ekinci oğlusı Alp Giray tayin etilgen edi. Mehmet Giray han tahtta bulunğan vaqıt devamında tış siyasetke ğayet çoq emiyet berildi. Qırımnıñ tışqı siyasiy vaziyetinde ciddiy deñişmeler olıp keçti. 1519 senesi Qazan ücümi neticesinde Noğay ordusı dağıtılğan edi. Onıñ belli insanları ve çoq uluslar ise Qırım hanlığınıñ ğarbiy taraflarına qaçqanlar. O zaman noğay zadekânları Qırımğa tabi olğanını tanıdılar. 1521 senesi Mehmet Giray Qazan tahtına özüniñ Sahib Giray qardaşını qoyğan. Vaqıt keçerek olar beraberlikte Moskva knâjlığına ücüm yapıp yendiler. İvan Groznıy ise Qırımğa Altın Orduğa kibi alım bermek kerek edi. Eki yıldan soñ birinci Mehmet Giray Astrahan hanlığını zapt etmek qararğa keldi. Ücümğa noğaylar da qoşulğan. O zaman Astrahan özü cenksiz, uruşsız teslim olundı. Lâkin Astrahan şeeri muvafaqiyetli alınğan soñ Mehmet Giray han ve onıñ Bahadur Giray adlı muavini noğay kibarlarınen şeerden aldanıp çıqarılğan ve öldürilgen edi. Ükümdar yoq oldı. Qırımğa noğay istilâları başlandı. Olar Qırım yarımadamıznıñ olğan zenginligini ğayet qırsızladılar ve bozdılar. Amma Qırımdaki şeerlerni öyle de tutıp ve zapt etip olamadılar. Umumen, birinci Mehmet ükümdarlıq yapqan zamanında Qırım ve Moskva arasındaki munasebetler bozulğan. Tarihiy menbalarından belli ki, bunıñ sebebi Altın Ordunıñ yoq olmasıdır. Yani o, Qırım ve Moskva ükümetiniñ umumiy duşmanı edi. Aslında bilesiñmi, adaletlik bu hanlıq devrinde bu eñ müim şeylerden biri ola edi. Çünki çoqsular ayta ki, bu adaletlik bu dünyada yoq, amma mence, adaletlikke tek istek kerek. Doğru aytasıñ, kerçekte de bu dünyada eñ müim ve eñ böyle kerekli şeylerden biri bu işanç, ümüt ve istektir. Asılında bu duyğu öyle küçlüdir ki, insan, insan oğlu kerçekten de bir şey istese, o mıtlaqa bu ne nasıl imtianlar, nasıl manialar olmasa da, bundan keçer ve öz maqsadına irişir dep tüşünem, çünki adaletlikni tek insan oğlu özü tiklemek olur. Sabırnıñ soñu sarı altındır, Gülsüm. Fikret, Allah rızası içün maña sabır deme. Sabır deme, çünki sabırnıñ da soñu bar. Bilemiz ki, eki yıl devamında endi bizim milletimiz, bizim halqımız işte işğal altında. Ve ne qadar çoq şeylerden keçtik te, sabır etmektemiz. Misal olaraq, bizni ATR telekanalı Qırımda qapatıldı. Biz sustıq. 18 mayıs künü bizge matem kününi keçirmege yasaq ettiler, biz sustıq. Liderlerimizni Vatanğa yollamadılar, biz sustıq. Ale daa halqımızğa qarşı repressiyalar alıp barıla, bizlerni horlaylar, aqaretke oğraymız, kene susamız. Daa ne qadar susmaq mümkün, ayt? Bir taraftan razım senden, amma kene de halqımız bizde gururlı ve elbette bir kün bu sabırnıñ soñu kelecek. Bilesiñmi, Şakir Selim, belli bizim şairimiz işte böyle aytqan, Vatan, bu soñu körülmegen halqımıznıñ sabırıdır. Bizge çoq sabır et dediler de, sabır ettik, lâkin şimdi vaqtı degil. Endi onı olacağını kelecekte baqayıq. Endi biz ise öz programmamıznı devam etemiz ve bugün cumaertesi, mayısnıñ on ekincisi ve bugün tarihte olğan adiselerni köz beraber köz taşlayıq. Buyur, sen başla öyle olsa. Eki mayıs Halqara emşireler künüdir. Bu kün er sene bütün dünya boyunca qayd etile. Aynı bu kün daa bir kere insanların sağlığı içün çalışqan insanlarnı hayırlamaq mümkün. Onıñ içün episi emşilerni hayırlaymız. Kerçekten de episi emşirelerni hayırlaymız. Çoq sağ oluñız, yani bizim sağlığımız içün çalışqanıñız içün. Men ise devam etem. 1664 senesi, 352 yıl evel, Versal şeerinde Molyerniñ Tartüf, Tartüf degen komediyasınıñ premyerası ötkerildi. Frenkistannıñ belli komediografı Molyer öz eserlerinde mükemmel şekilde yır, muzıka, oyunlarnı dramaturgik areketleri ile birleştire edi. On ekinci mayıs künü er sene Serbiya Cumhuriyetinde Arbiyler kününi qayd eteler. Demek ki, bugün olarda bayram, dep ayta. Biz de olarnı mından Demek ki, öyle. hayırlaymız. Devam etemiz. 1869 senesi, aynı bu kün Karl Şumann, alman sportsmeni, dört kere Olimpiya çempionı dünyağa keldi. Aynı şu kün, 1907 senesinde Ketrin Hepbern, amerikan oyuncısı ve dört kere Oskar premiyasına laureat, laureatı doğuldı. Şu kün ise, 1994 senesi, belli amerikan psihologı Erik Erikson, dünyaca belli ressam Robert Ruşenberg, 1970, 1970-nci senesi alman yazıcısı Nelli Zaks ve Poloniyanıñ belli siyasiy erbabı Yuzef Pilsudskiy vefat ettiler. İşte böyle meraqlı adiseler olıp keçken on ekinci mayıs künü tarihımızda. İşte kene de tarih aqqında laf etkende, bilesiñ, bu türk dünya er vaqıt böyle çeşit zamanlarnı keçti. Bir zaman böyle Mehmet Fetih böyle Konstantinopolnı aldı. Amma böyle zamanlar ola edi ki, biz türkler kendimiz öz yerlerini. Qorçalamaq kerek edimiz ve keliñiz Aslında bütün beraberlikte. dünya türk halqı böyle cesaretli ve cesürli ve nasıl Elbette. cenkler olsa da olar daima işte büyük şeref ile ögge çıqa ediler. Elbette, razım senen ve endi Gülsüm kel, ke beraber bizim teleseyircilerden Ertuğrul aqqında bir levhanı seyir eteyik. Allahu Ekber! Türk tarihı çoq zengin. Türk topraqlarını qorçalağan bir çoq qaramanlar olğan. O zamanları duşmanlar olarğa basqı etmege istey edi. Ve o vaqıt insanlar topraqlarını qorçalamaq içün canlarını bermege azır ediler. Böyle insanlar arasında türk milletiniñ belli batırı Ertugrulnı qayd etmek mümkün. O, Osman halifatınıñ ilk yolbaşçısı oldı. O, Kayı qabileniñ yolbaşçısı olğanda haçlılarnen ve mongollarnen cenkleşti. Ertugrulnıñ babası Suleyman Şah olğan. Babası vefat etken soñ, akimiyet onıñ ellerine keçti. Qayt Qubay sultanı oña Ankara bölgesinde bir vilâyetni teslim etti. Kayınnıñ başına kelgen soñ bu qabile quvetleşmege başladı. O vaqıtlarda oguzlar qıyın vaziyette olğanlar, amma bir şeyge baqmadan türkler Ertugul yolbaşçılığında duşmanlarını yeñip, öz serbest devletiniñ saipleri oldılar. Ertugrul ayta edi ki, türklerniñ küçü ordunıñ çoqluğında degil, türklerniñ küçü olarnıñ yüreklerinde. Ertugrulnıñ oğlu Osman, Osmanlıq imperiyasınıñ tesisçisi oldı. Bu devlet çoq asırlar devamında öz yerlerini Avropa, Rusiye, İran ve diger devletlerden din yolunda topraqlarını qorçalamaq içün cenkleşti. Biz de bugün öz balalarımıznı o qaramanlar kibi terbiyelemek kerekmiz. İşte, türk milletiniñ qaraman aqqında, Ertuğrul qaraman aqqında bir levhanı seyir ettik ve bu levhada ma bir sözni begendim, öyle bu, öz balalarını aynı terbiyalamaq kerekmiz, o qaramanlar kibi. Kerçekten de, çünki terbiye asılında bir çoq şeylerniñ temelidir. Yani, elbette, inşallah, işte, insanlar da buna köz taşlar ve öz balalarını, işte, yahşı, güzel şekilde, merametlilik ile terbiyeleyerler. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve bilemiz ki, sayğılı teleseyirciler, bu künleri Nyu-Yorkta Birleşik Milletler Teşkilâtınıñ Forumı ötkerile, aynı onda qırımtatarlarnıñ vekilleri de şimdi bulunalar ve qırımtatarlarnıñ problemlerini bütün dünyağa yansıtalar. Olardan biri bu informatsion siyaset naziriniñ muavini Emine hanum Ceppar, şimdi o biznen Nyu-Yorktan bağlandı. Keliñiz onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Emine hanum! Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Sizde, sizde yedi buçuq saba, hayırlı sabalar sizge, bizde ise on eki buçuq gece. Ha, sizge de geceler hayır dep aytmaq kerek olacaq. E, o sebepten musaadeñiz olsa, men çoq laf etmem, qısa-qısaca sizge añlatarım. Yahşı, öyle olsa biz sizge sual beremiz, siz ise qısqadan cevap beriñiz. Emine hanım, mına tarif etiñiz, forum nasıl keçe, qırımtatarlarnıñ mevzusı şimdi anda nasıl derecede? Bu ise, bu forum er bir yıl keçe. Bu yıl on beşinci sessiyanıñ çerçevesinde bizim de meselelerimiz baqıla. Yani bu forum aslında öyle bir platforma ki, bütün dünyadan tamır halqlar kelip öz faciaların, öz problemlerin sesleteler, bütün dünyağa haber eteler. Biz de ise Öz pozitsiyamıznı, öz baqışlarımıznı, Qırımda neler olğan, olmağanlarını söyleymiz. Çünki Rusiyada da aynı fırsatın qullanıp, öz aqiqatın bildirtmege çalışa. Bu aqiqat ise tam Qırımın vaziyetini köstermey. Anda tam yalan, bütün yalan ise töküle. Bizim şimdi esas vazifemiz ve vaziyetimiz bu yalanların toqtatmağa ve doğrusını ve aqiqatnı ise seslendirmege. Mına doğru ayttıñız, kerçekten de qırımtatarlarnıñ problemlerini yansıtqanda aslında aynı nasıl problemler aqqında ayttıñız ve halqara teşkilâtlar nasıl bir destek köstereler? Bu çıqış ingliz tilinde oldı. Beş daqiqa bir reglamentke bağdılar. O sebepten, elbette, bütün bilgen ve istegen şeylerini aytıp olamadıq, amma esas, em eñ Esas problemalarnı, tabiy ki, söyledim. Meclisniñ vaziyeti, soñ matbuat vaziyetin, yani, meselâ, ATR telekanalınıñ vaziyetini seslendirdim. Nasıl Qırımda qırımtatarlar aq-uquqlarını qorçalamağa tırışalar ve nasıl bizim milletimizge repressiyalar şimdi basıla. İşte, mına, bütün bu meselelerni añlatmağa çalıştım. Emine han, Emine hanım, köremiz ki, siz Qırımnıñ qaytarılmasına içün diplomatik yollarda yüresiñiz. Aslında bunıñ imkânı barmı, böyle Qırımnıñ diplomatik şekilde qaytarmaq, Bilesiñmi, qaytarmasına? baba, men sizni şimdi diñledim, mına, bilhassa Gülsüm hanım söylegen lafları, sabır ve sabırsızlıq meseleni, yani eki yıl biz sabır ol, sabır ettik, Şimdi ise sabır etmege, sabır etmemege de ğaliba vaqıt keldi, öyle bir fikirde siz bulunasız. Belki de menim yüregim sizge, yani refleksiya körsete, yani cevap, cevap bar yüregimde. Amma ekinci taraftan diplomatik şekiller, olar şimdi ise daa effektiv, yani çünki Ne yapa, ne yapa bilemiz ki şimdi? Tabiy, cenk ile biz Qırımın qaytarmamız, bunı er kes bile. Ne de biz, ne de Ukraina, ne de dünya bu vaziyette ne yapmağa daa cevap özüne almadı. Men bellesem ise, şimdi bizim esas maqsadımız bu doğrusını ve aqiqatın bildirtmege. Çünki Rossiya o er bir seviyede Özüniñ aqiqatını körsete, media, diplomatlar, agentler, yani nasıl bir platforma almasañız, nasıl bir meydan almasañız, olar öz Qırımıñ öz resimini körseteler. Bizim ise maqsadımız, yani bunıñ Bu olmasını dep yapmağa. Diplomatik, yani soft power diyeler, yumşaq bir küç. Şimdi ise o eñ kerekli bir küç. Yarın ne olacaq, men bilmeyim. Ya, Amma Emine biz. hanım, mına, mana meselâ rejissörım şimdi ayta ki, telefon açqanlar insanlar, subetimizni devam, devam etkende, işte böyle sual peyda olğan, aytasız ki, mına, Diplomatik şekil aslında kerçekten de bu pek müim, em de halqara teşkilâtlar, köremiz ki, bütün dünya Ukrainanı destekley ve Qırımnıñ qaytarıluvı içün işte destek köstere, sözler ayta, çıqışlarda bulunalar. Lâkin bu tek sözler, dep aytalar insanlar, sözlerden ise iç bir fayda yoq, Ukraina da bir şey yapmay eken ve asılında Qırımnı qaytarılış strategiyası bile ale daa yoq, dep ayta vatandaşımız. Siziñ tüşünceñizge köre, Bu kerçekten de mına effektiv ola bilemi böyle, ya da bilmeyim, endi bir de bir areketler belki yapmaq kerek? Keliñiz böleyik, keliñiz böleyik, Ukraina ve dünya, o biraz başqa seviyeler. Tabiy ki, añlaymız, şimdi Ukrainağa pek çoq bağlı. Ukraina dünyanıñ tepmege mecbur, dünyağa Qırımın unutmamağa mecburdır. Ukraina mencesine, tabiy ki, siz deseñiz bir şey yapmadı, men razı degilim, çünki men Kiyevde daa on yıl evel yaşay edim ve bizim bizge qarşı nasıl siyaset olğanı pek yahşı bilem. Şimdi ise o bam-başqa. Meselâ, bizni tamır halq olaraq tanığanları, bu endi büyük bir ğalebe. Endi ise bizge bağlı, nasıl bu tamır halqlarnıñ statusını qullanacamız, nasıl qanunlar Verhovnaya Rada qabul etecek. Mına, tünevin daa bir statement Verhovnaya Rada bizge bağışladı, o da, o bir müim. Dünya ise şimdi dünyanıñ eñ küçlü memleketler özüne daa. Men bilesem, daa alâdan sual tepede, sual avada, ne yapmalımız, Rossiyanen nasıl ilişkiler qurmağa kerek, nasıl munasebetler quracamız, daa cevap yoq. Aslında Refat ağa aytqan edi, işte, bütün dünyanıñ Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı küçlendirmesi zarur. Sanktsiya bu, bu bir, bu bir vasta. Amma bu vasta ile, tabiy, şimdi eger sorasañız, nasıl bir vasta daa effektiv, tabiy ki, bu sanktsiyalar. Eger de biz Rossiyağa Qırımın tutuvın daa paalı yapsaq, bu eñ, yani bu içinde, Rossiyanıñ içinde bir de bir protsesslerni başlattıracaq, em bir de bir protsesslerni, dezintegratsion protsesslerni küçleştirecek. Mına bu, bu yolnen ketmelimiz. Çünki cenk, cenk vasta ile şimdi kimse baqmay oña. Çünki. Aha, sağ oluñız, Emine hanum. Ya böyle sualim bar sizge, yani forumğa keçersek, çünki vaqıtımız da dar. ATR telekanalınıñ vaziyeti şimdi, şübesiz ki, er keske Malümdir, asılında, bilemiz ki, siz bu mevzunı da anda muzakere ettiñiz, biraz tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen, asılında bu mevzuğa nasıl baqalar? Bu aslı da bizim halqımız mevzuğa pek açıq baqalar, diñlemege azırlar, eşitmege azırlar. Ayrıca tek telekanal ATR aqqında laf etmedik, yani bu çıqışımda bir parça ATR telekanalığa bağışlanğan bir parça edi. Aslında biz bu forumın çerçevesinde bir sayd-ivent keçirdik ve öyle bir videorolik azırladık, Biz qırımtatarmız. O, ingliz tilinde bizim milletimizin añlatqan bir rolik. Onı ise biz körsettik bütün, yani dünyağa ve tamır halqlarğa. Onı pek yahşı qarşıladılar. Emine hanım, ya mına subetimizni devam eter ekende, şunı soramaq isteyim ki, bilemiz ki, endi yaqınları, endi mayıs ayı ve 18 mayıs yaqınlaşa, qırımtatarlarnıñ matem künü, asılında, işte, bu İnformatsion siyaset nazirligi, bilemiz ki, siz nazirniñ muavini olasıñız, nasıl bir tedbirler azırlana? Muavini men tek bir qaç afta, aslında duyıp da olamadım, çünki kettim. Vazifeden istifade biz de hayırlaymız bundan sizni. Sağ oluñız, sağ oluñız. Büyük bir mesüliyet. Neyse, bu bizim nazirligimizde yani küçüçik bir adımlar bar. Büyük adımlardan o kommunikatsionnaya kampaniya. Men Ya perejil genotsid onıñ adı ukraince. O On suret biz azırladıq, o bütün Ukrainada ve belki mına biz Türkiyege, Poloniyağa teklif ettik bu bordlarnı öz memleketlerge qoymağa. Öyle bir bordı bütün Ukrainada olacaq, yani bizim qartlarımıznıñ körsetken, insanlarımıznıñ kim bu sürgünlikten yaşap çıqtı. Qartlarımıznıñ körsetken bir suretlerini bütün Ukrainağa qoyacamız. Ve bir de bir videoroliki azırladık, beş tane videorolik, olar Ukrainanıñ bütün telekanallarda körsetilecek. Ve biz onı şimdi Tış işleri nazirlikke teklif ettik ki, olar öz elçiliklerden endi bu videokliplerni körsetip, başqa bir dünyağa da imkânlarğa bulunacaqlar. Büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz, Emine hanum. Ve soñ olaraq ekende Nyü-Yorktan bizim vatandaşlarımızğa ne ayta bilersiz? Bilesizmi, men, menim içün Qırım bu eñ. Sizni eşitmeymiz, Emine hanum. Mikrofonıñız, ğaliba, bir şey oldı, eşitmeymiz sizni. Qırım eñ, eñ ağır mesele menim içün, çünki men pek büyük bir asret çekem. Qırım aqqında laf etmege başlağanımen, yani köz yaşlasız men laf etip olamayım. O sebepten men halqımnen daima beraber, Kiyevde olsam bile, menim yüregim, menim ailem, menim soy-aqrabalarım, menim dostlarım, er şeyim Em menim er bir daqqam, er bir nefesim Qırımğa bağışlanğan. Büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ oluñız, işleriñiz oñ kelsin, geceleriñiz hayırlı olsun deymiz sizge. Efirimizge qoşulğanıñız içün sağ oluñız. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Ve köremiz ki, mına bize Emine Ceppar bulundı ve o Qırımnıñ böyle diplomatik şekilde qaytarmasına inana. Ve Aslında, menimce, eger de böyle tüşüncene ile yani devam etsek, ya. Ne qadar daa yıl beklemek mümkün? Belki de yaqınlarda olur. Aslında bu öyle bir dünya ki, yarın o bir kün ne olacağını iç kimse bilmey. Ebet, tek Allah SSR bile. de bir, bir-eki künde bu dağıldı. Bunı iç kimse bilmegen edi. Kim bilsin, belki de yarın da er şey deñişe bile. İnşallah. Ve bilesiñ, mına şimdi böyle baqsaq, dünyada qırımtatarlar aqqında böyle çoq şimdi laf yürsetile, böyle OONda yoqsa başqa böyle forumlarda. Ve bilesiñmi, bizim mühberlerimiz böyle de Ukraina vatandaşları arasında böyle bir Rubrika azırlağanlar, aslında Qırımnıñ Qırımtatar aqqında ne bileler dep sualini bergen bizim mühbirlerimiz. Biz de köremiz ki, şimdi bütün dünya qırımtatarlar aqqında tarif ete, qırımtatarlarnı bile ve asılında soñki bu vaziyet bizim milletimizniñ ne qadar öz Vatanına ve milletine sadıq olğanını isbatladı, ne qadar satqınlıqtan uzaq olğan bir millet olğanını bağışladı. Bir dane telefon bağımız bar eken, keliñiz onı qabul eteyik. Allo, selâm aleyküm, sabalar hayırlı olsun. Aleyküm selâm. Menim sualim. A, buyurıñız, sualiñiz kimge? Sualim böyle, neçün Türkiye özüniñ çoq million halqına avtonomiya bermey? Böyle vaziyette bizge olardan ne yahşılıq beklemege mümkün? Sağ Çoq olun. Adıñız nasıl? Adım Remzi, Canköyden. Canköyden. Çoq memnün oldıq, Remzi ağa. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün ve sual bergeniñiz içün. Asılında, bu sualde, elbette, biz jurnalist olaraq kompetent bir insanlar degilmiz. Eger de studiyamızğa musafirler kelse, meselâ, bu Milliy Meclis reisi ya da cuma aqşamı künü, Alla qısmet etse, kene de bir program olacaq, men o programda Milliy Meclis reisimizge bu sualni berermiz, lâkin köremiz ki, Türkiyede de kerçekten de qırımtatarlarnıñ diasporası çoq ve olar ellerinden kelgenini ya da kelmegenini yapa dep aytsam da, nasıl aytmaq da bilmeyim, lâkin men bu sualni elbette muzakere eterim, Alla qısmet etse. Programmamıznı devam etemiz ve şunı aytmaq isteyim ki, soñki eki yıl devamında Qırım meselesi endi unutılıp başladı, lâkin işte bu Qırım memuriy sıñırında teşkil olunğan blokad, bloka, ve kerçekten de Ukrainağa ğururını ve namusını, ar-namusını qaytarmağa yardım etti, Milliy Meclis bunı teşkil etkeninden sebep. Keliñiz, aslında Ukraina vatandaşları qırımtatarlar aqqında ne bile eken, bu sual, bu sualni bizim mühbirlerimiz olarnı, olarğa berdi. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik. Что татар депортировали, им приписали, там кто-то что-то предал, а им приписали, что они изменники Родины, и их всех депортировали. Я даже фильм посмотрела специально про Крым. И вообще очень много сейчас смотрю. Мне никогда не были так близки крымские татары, как сейчас. Честное слово. Я знаю, что это прекрасный народ. Я много лет отдыхала в Крыму и сталкивалась с людьми. У меня родной брат живет в Крыму, э, в Красноперекопском районе. Много у них, в Ильинке, кстати. В поселке много крымских татар. Он только, он учителем работал. И прекрасные дети, прекрасный народ. Ну, я с ними особо не, не, не был так по жизни знаком. Но думаю, что нормальные люди. Небагато, скажімо так. Ну, отдыхал в Крыму, так, общались чуть-чуть. Ну, слышали, что живет там такая народность в Крыму. И что сейчас э, их ущемляют, насколько я знаю. Ви знаєте, трошки, трошки знаю, тому що я з- і з хлопцями і служив, і працював. Він мирний народ. О, і скільки його там осталося? Там жменька от, татар цих осталося. Вони ж нікому зла не, не, і не бажали, і не бажають. Мені кажеться, так. Ну да, ну особенно учитывая последние события, последние несколько, вот эти годы, в принципе, да. Единственным народом, который может считаться а, в Крыму, это татары. Остальные это все э, туристы. Это мое личное мнение. Ну, что они там живут. Это местное население. Ну, это исконно вообще-то, исконное население Крыма. Что слышал? Слышал, что их депортировала Россия. А теперь люди хотят там жить, а им жить не дают. Ну, то, что я слышал. Ну, я считаю, очень хорошо отношусь. Я считаю, что это единственные из немногих, которые отстаивали Крым. Остальные просто как-то сложили руки. Я считаю, что вот проукраинское настроенные вот именно были крымские татары. Все самое хорошее. Могу сказать, что это самоотверженный народ, который очень пострадал. Очень. Вот. И тем не менее сейчас они не боятся, а пытаются сохранить свою независимость и каким-то образом отстоять ее, несмотря на то, что сейчас так страшно с ними обращаются, Медлис, Меджлис запретили, ну и так далее. Чесно кажучи, я знаю небагато, але все ж таки це е, досить цікавий самобутній народ. Е, Крим, е, в- який дуже багато пережив, і Крим е, споконвічно саме їх територія, хоча багато було утисків. е, Багато їх е, виселяли під час е, окупації радянської. І я вважаю, що зараз е, такий світ, всі ми йдемо до демократії, хоча насправді це не так і безглуздо зараз вчиняти, вчиняти такі речі, утиски, які вчиняються, спалюється література і так далі. Тобто історична пам'ять вона залишається незмінною, і все це, що зараз робиться, воно не має ніякого сенсу. İşte böyle, sayğılı teleseyirciler, köremiz ki, bizni er yerde bizim ne qadar şan-şüretli, ğururlı, cesur ve cesaretli millet olğanımıznı bileler, köreler ve işte böyle izaatlar bereler. Yazıq ki, soñki soñki vaqıtlar bizim halqımız qorqunç qorqunç içine sürükledi. Elbette, bizni, halqımıznı qorquğa sürüklegen bu işte işğalci akimiyetniñ işleri, yapqan areketleridir ve mence, biz de, yani, qorqmaq kerekmeymiz. Yarın o bir kün menim evime kelecekler, bizni toqunacaqlar, bizge bir şey yapacaqlar dep beklemek kerekmey, menimce, çünki Menimce, şimdi atalarımız bizim bu vaziyetimizni körgende, asıllarında, qabirlerinde belki de, işte, kemikleri sızlaydır. Çünki biz ne içündir şimdi, işte, bu repressiyalar, aqaretler bizim, bizge qarşı qullanıla ve biz endi bir şey yapmaq kerekmiz. Yani boysunmağanımıznı köstermek kerekmiz. Zaten de bizim vatandaşlarımız anda elinden kelgenlerini yapalar, boysunmağanlarını köstereler ve men de şu arada Şakir Selimniñ aytqan bir dörtlügini oqumaq isteyim, o da öz devirlerinde böyle muracaatlar ile öz vatandaşlarına muracaatlar yapqan edi, Baş saqlap qaçsañ dubinkalardan, Yavnı fırlatmasañ uçurımlardan, Duşman vaqıf olsa er bir sırından, Söyle, ne fayda bar böyle Qırımdan? dep aytqan Şakir Selim. Kerçekten de, böyle Qırımdan ne fayda bar, men bellesem, bizim milletimiz kene de öz toprağını qorçalar ve öz toprağında inkişaf etip serbestligine qavuşır dep tüşünem. Aslında tüşünmeyim, men bundan eminim, dep aytmaq mümkün. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Sayğılı teleseyirciler, keliñiz siz qaveleriñizni içker ekende biz sizlerni eñ böyle aktual, meraqlı haberler ile, soñki haberler ile tanış eteyik. Misal olaraq, Fikret, bilemiz ki, yaqınları Qırımğa Tatyana Moskalkova kelmek kerek edi, bu ve 15 minut saytında işte böyle haber çıqqan, men rus tilinde oqumaq isteyim, er kes añlasın dep. Predstaviteli Meclisa vstretili s upolnomoçennym po pravam çeloveka v Rossiyskoy Federatsii Tatyanoy Moskalkovoy. Na vstreçe predstaviteli Meclisa i pravozashchitniki izlojili svoyo videnie naruşeniy prav çeloveka v okkupirovannom Krımu. В среду 11 мая представители Меджлиса крымско-татарского народа пригласили на встречу с Татьяной Москальковой. Однако по обоюдному решению первому зампредседателю Меджлиса Нариману Джелялу, члену президиума Меджлиса имени Авамилевой присоединились председатель ЦИК Курултая Заир Смедляев, координатор Крымской контактной группы по правам человека Абдурашид Джипаров, адвокат Эмиль Курбединов, юрист Ленура Энгулатова, а также родные политзаключенных. Об этом на своей странице Facebook сообщил первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джелял. İşte bilesiñmi, Mustafa Cemilev Kanadada olğan qırımtatarlardan körüşecek. Bu körüşüv on doquzıncı mayıs künü Toronto şeerinde keçecek. Bu aqta öz Facebook saifesinde. Qırımtatar assotsiatsiyanıñ, Kanadada Qırımtatar assotsiatsiyanıñ prezidenti Rustem İrsay ayttı. Haberlerni devam eter ekende, işte, bilemiz ki, tünevin on birinci mayıs künü Bagdadda, yani, böyle bir patlav olıp keçti, neticede 64 insan elâk oldı, 87-si yaralandı. İşte, işğal akimiyetiniñ yolbaşçısı Putinge böyle bir böyle bir mektüp yazdı ki, anda ayttı ki, çoq böyle qırımlılar rus ayattan böyle Memnün degiller. memnün degiller. E. E, özleri özlerini Kerçekten de doğru yazğan ve asılında endi özleri de bunıñ farqına baralar. İşte böyle yazğan Aksenov, Мы считаем, что даже с учетом всех сложностей по формированию федерального бюджета нашей молодой Российской Республики нельзя сокращать финансовую поддержку. Нельзя подрывать веру в материнскую заботу России о российских жителей Крыма. Demek ki, Rusiye Qırımnı unutqan. Aslında Qırım Rusiyege öyle olsa da pek kerekmey, dep aytmaq mümkün. Men ise haberlerni devam etmek isteyim. Pyatnadtsat minut saytında işte böyle haber bar, Prokuratura Kiyeva otkrıla ugolovnoye proizvodstvo po faktu publikatsii na sayte Mirotvorets personalnıh dannıh jurnalistov. Dep yazğan Pyatnadtsat minut saytınıñ mühbirleri. Biz ise programmamıznı devam etemiz, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Uyan, halqım, uyan programması devam ete. Siz endi uyanğandırsıñız ve bizim programmamızğa daa bir dane virtual şekilde musafirimiz qoşuldı. O da endi uyanğan ve biznen bağlanmağa azır. Bu Qırımdan bizim böyle faal bir vatandaşımız, vatanperver, boysunmağan semerdeşimiz bu Ruslan bey Trubaç. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Ruslan ağa. Aleyküm selâm. Saba şerfiñiz hayırlı olsun. Cümlemizge hayırlı olsun. Nasılsıñız? Köremiz ki, işte böyle güzel bir futbolka kiygensiñiz, boysunmağan dep yazıla. Ne yapacamız, öyle olacaq. Maşallah, Ruslan bey, mına. Yürekte, hepsi qırımtatarlar öyle olacaqlar. Yüregiñ böyle açıq olsun. Maşallah, Ruslan bey, buna köremiz ki, işte böyle futbolka kiygensiz, asılında qırımtatarlarğa qarşı bilemiz ki, şimdi bir çoq repressiyalar, aqaretler, horluqlar qullanıla, siz qorqmaysıñız, qaydan böyle cesaret kele sizge? Dedelerimiz böyle oldı. Alo. E, eşitemiz sizni, buyurıñız, aytıñız. Alo. Alo. Ses birazçıq. Eşitesizmi bizni? Alo, eşitesiz? Alo. Eşitesizmi bizni? Evet, evet. Men aytam ki, işte böyle cesaret sizge qaydan kele? Diger vatandaşlarımızğa nasıl tevsiye bere bilesiñiz qorqmasınlar dep? Bilesiz, şimdi böyle episi qırımtatarlar er şeyni bileler. Amma birazçıq biz beş parmaq kibi. Olarnıñ episini böyle yapmaya kerek, birlikte er şey güzel olacaq. Er şey añlaylar, amma yarısı adamlar bir şey yapmaylar, evde oturaylar. Oturmañız. E, ne yapmaq kerekler, oturmasınlar dep? Bu politik içün eski zamandan olar çoq-çoq kötü yaptılar. Ayırdılar insanları. Kim para içün, kim topraq içün. Öyle oldı, şto ne yapacamız? Amma birlik, birlik, birlik. Ne yapmaya kerek? İnsan kendini aqılın toplap, Vetan içün yapacaqlar bu işin. Bu qara künü kele. Men ne isteyim söylemeye. Buyurıñız. İşin bıraqın. Para meselâ unutın bugünde. Yapın, bu bizim Vetanımız. Başqa bir kim kelmese mında bir şey yapmacaq. Biz kendi yapacamız. Lenur bey doğru söyley. Refat ağa doğru söyley. Nariman Celâl doğru söyley. Er şey güzel o yapaylar, amma biraz adamların. Zamanı lâzım gelmeye aqılına. A mına köremiz ki, eki yıl devamında işte bu işğal devam ete, eki yıldan endi bizim halqımız işte kene de bu rus duşmanınıñ altında. Daa ne qadar vaqıt kerek siziñ tüşünceñizge köre? Vaqtı geldi. Vaqtı geldi. Gülsüm, siz çoq güzel söylediñiz. Sabır olmacaq. Sabır bitti. Dünya bize şimdi baqa, baqa, soñra bilesiz ne olacaq? Baqmacaq. Doğru aytqanlar, dünya bizge bir köznen baqıp ağlay, bir köznen küle. İşte, Ruslan ağa. 75 sene keçti. Tatarlarnı dünya bilmedi, şimdi bildi. İşte, Ruslan ağa, bilemiz ki, Qırımda şimdi çoq böyle qanunsız şeyler ola, bu tentüvler, ya böyle adamlarnı yaqalaması, ya Feodosiya şeerinde böyle şeyler çoq rastkelemi? Kefede asılında ne qadar böyle şeyler bar, repressiyalar olamı? Şimdi böyle söyleycem size, Kefede birazçıq yoq öyle, amma olacaq. Er yerin Qırımda olacaq şimdi. Olar sudun yaptılar, meclisin qapattılar. Yavaş yavaş udular bir böyle kötü işlerin yapacaqlar. Amma insan qorqmayıp çıqacaq. Söylen, bu bizim vetanımız. Biz buraya geldik, ölecemiz burada. Başqa vetan yoq, insanlar, birlikte, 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 başqa olmacaq. Bilemiz ki. Rusça söyleycem, baqıñ, rusça söyleycem, olar da añlasınlar. Buyurıñız, aytıñız. Za 75 let sovetskoy vlasti мы для всех были как изгнанный народ. Но у нас есть своя родина, у нас другой родины нету. Наши дети, мы, наши дети, мы умрем на своей родине, но никуда мы отсюда не уйдем. Не бойтесь, но, что хочу сказать, понимание русскоязычного народа крымским татарам с потом веков, я не хочу обвинить весь русский народ. Из 100% 15%, которые нас понимают, остальные понять не хотят. За Крым исторически всю историю, если поднять, постоянно шли войны. Почему? Потому что выход в Средиземное море – это наша родина, оставьте нас все в покое. И не надо нас учить, как нам здесь жить и как экономику поднимать. Нужно будет, мы сами все сами для себя сделаем, но мы никогда не были врагами для других народов. Мы всю жизнь жили в мире и дружбе. Из нас другие народы сделали плохих, рогатых. Неизвестно, на каких-то чудовищ мы похожи. Если на чистоту поговорим, даже любой политик может сказать, что благодаря крымским татарам в течение 26 лет крымскую экономику кто поднял? Крымский народ. Ни одни базары не работали. Как появился народ у себя на родине, все пошло. Doğru ayttıñız, Ruslan bey, çoq sağ oluñız. Ve men de şunı da qayd etmek isteyim ki, aslında soramaq isteyim ki, bilemiz ki, şimdi on Men daa sekiz. ne isteyim söylemeye, baqıñ, bizim yaşlar, balalar E, yaşlarımızğa Yaramay belki bir işler. muracaat ola bile, çünki sizge baba-dedelerimiz aşlağan böyle vatanperverlik duyğularını, şimdi yaşlarımızğa belkim çıqmaq bir şey yapmaq kerek. Bir şey kerekmey. Olar er şeyni añlaylar. Er şeyni añlaylar. Yürek olsun, aqılın toplasınlar. Olmaz öyle. Doğru, çoq. Dede söyleycek, baba söyleycek, amma olar yapmaylar, kendi yapmaylar. Añlamaya istemeyler. Para içün deli oldılar. Olmaz öyle. Kerçekten de Yarın vatan. öbürs kün, yarın öbürs kün öyle zaman kelecek, olar yapsınlar kötü işlerin, amma olarnıñ balaları olacaqlar. Bizim balalar, olarnıñ balaları. Kelecegimiz. Nas baqacaqlar beti. Çoq sağ ol, Nursultan ağa. Ve soñ olaraq şunı soymaq isteyim, bilemiz ki, şimdi 18 mayıs yaqınlaşa, Kefede nasıl bir tedbirler azırlaycaqmızsıñız? Asılında bir protesto aktsiyalarında iştirak eteceksiñizmi? Çünki mına Milliy Meclis şimdi ayta ki, işte, öz boysunmağanıñıznı kösteriñiz, anda, işte, qara bayraqlar asıñız bu telefon tellerine, soñradan, işte, böyle rezinalar yaqıñız, işte, bu Qara tumannı er kes körsün, belkim bir aktsiyalar da yapacaqsıñızmı, başqaları da yapacaqmı? Gülsüm, baqıñ, şimdi böyle açıq söyleycem, kim yapacaq, kim yapmaycaq. Biz yapacamız, amma biz bileyik ne yapacamız. Başqasını bilmeyrik. Soñu könü kelecek, betlere baqacamız. Anda Çangarda da balalar, baqıñ. Olara Alla sabır, sağlıq versin. Qorqmayıp er şeyni yapalar. Amma burda, baqın ne yapaylar. Uzun boylu, böyle massalı bala evde oturuy, para qazana, bir şey añlamay. Qara künün de böyle olacaq. Yarısı evde oturacaqlar, ayıp, ayıp, ayıp. Bizim qırımtatarıq. Birlikte, Vetan içün işlerni yapacamız. Çoq sağ ol, çoq sağ oluñız, böyle noqtada öz subetimizni yekünleymiz. Kerçekten de siz kibi Gülsüm, böyle. size, size çoq sağ oluñız. Siz Allah kibi size böyle yardımcı vatanperver olsun. insanlar olğance bizim milletimiz tik turar inşallah ve episi maqsatlarımızğa irişermiz. Allah sağlığıñızı bersin, bizden Qırımğa, vatandaşlarımızğa selâm olsun. Sağ olun, sağ olun, Alla yardımcı epsine versin. Sağ oluñız. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Köremiz ki, qıymetli vatandaşlar, aynı böyle insanlar Kefede bar ekenler. Aslında bizim vatandaşlarımız episi böyle. Men eminim, er biriñizniñ qalbinde bu, işte, vatandaşımıznıñ qalbinde olğanı qadar ateş bar. Lâkin onı tek uyatmaq kerek. Uyan, halqım, uyan! Ve aynı böyle insandan biri bu Sudaqta da yaşay İlver ağa Ametov, keliñiz beraberlikte onıñ muracaatını seyir eteyik. Geldiklerinden aman ATRden oğraşmaya başladılar. Nu, çaresini tapamadılar. Alla sağlığını versin, balalar Kiyevden bize bütün neleri kösterttiler. A yahşı, ATR belki politiçeskiy programma. Ya Lâleden ne istediler? Onı neçün yoq ettiler? Ya bu Meydan radiosına olara naptı? Kontsertler, quru muzıka çalaylardı. Onı da ğayıp ettiler. Olar tırışıylar bizim tamırımız ğayıp etmege. Olar bizden qorqaylar. Amma bizi ğayıp etip olamazlar, endi o vaqıtlar keçti, vagonlara yükleyip bütün halqımızı. Olar alışmışlar quru avratlardan, bala-çağadan cenk etmege. Onıñ içün gecelerden kelirler maskalarından, bala-çağayı qorqutırlar, avratları qorqutırlar bizim evde. O qadar qorlanıp, o qadar Qazahstan çöllerinden, Gorkiy oblasından, Üzbekistandan mınday zor keldik Vetanımıza, endi bular bize bir şey etecek, bir şey yapamazlar. Olar endi avu şaşmay olğan papito baştan tökketten dalay da, ana onıñ çaresini tapamaylar bizim halqnıñ. İ tapamazlar. Sağ olsunlar cemaatım, kimnen laf etmesem, episi ATR çalışsın diye, milletim, meclisim deyip oturırlar. Bizim devletimiz olacaq episi bir. Çaresini bizden tapamazlar. Çünki bütün dünya bizi podderjit ete. Malo što Rossiya bizden oğraşıp oturuy. Amma tüşünsinler, avu bizim milletni, bayrağımızı öpen soylar, milletimizi satan soylar, olar tüşünsinler. Bize tüşünmeye yoq. Biz kendi toprağımızda, kendi Vetanımızda. Başta bayraq öpüyler, endi varıp qaçlarını öpüyler. Şimdi böyle haber kelgen rejissörımızdan, aynı şu daqqada şimdi Bağçasaray şeerinde kene tintüvler. Daa bir kere ayt, lütfen, qayerde? Üç evde eken şimdi tintüvler keçe. Bu, ayt, lütfen, bu aslında Bağçasarayda vatandaşlarnıñ evlerinde, öylemi? Aha, kerçekten de şimdi Bağçasaray şeerinde üç vatandaşımıznıñ evinde tintüv keçe eken. Ya sebebi bellimi? Ale daa sebebi belli degil, sayğılı teleseyircilerimiz, Zaman informatsion programmasını seyir etiñiz, anda, men bellesem, bu haberlerni daa da sizge tafsilâtlıca tarif etecekler, biz ise programmamıznı yekünlemek mecburiyetindemiz. Ve programma soñunda sizge tilemek isteyim, er başlağan işleriñiz tek muvafaqiyetnen bitsin, iyi künler sizge olsun bugün ve yarın da daima er kün kibi ATR telekanal siznen beraber Ve biliñiz, Alla bizge yardım ete. Kerçekten de, şimdi bu haberni eşittim de, böyle siz, asılında programmamı böyle güzel bir mevzu ile bitirmek ister edim, bu, lâkin bu haberni şimdi eşittim de, kene de yüregim tarsıqtı, kene de bir şeyler qoptı içimde. Vatandaşlar, ümüt, bizge küç-quvet bergen unsur. Bugün ağlamaq, feryadlar içine dalmaq ya da asılında bu vaziyetke alışmaq degil de, küreşmege atılmaq kerek. Ne ağlarsıñ, göñül, nedir feryadıñ? Ğam derdi başıñdan gitmezmi sandıñ? Bu kün şad eyleyip berip muradıñ, Haq seni teselli etmezmi sandıñ? Bilmezim, göñül, iç saña ne olmış? Añlarsıñ közleriñ qan ile tolmış. Şadlıq mülkini zayıq harap etmiş, Bir daa iç temelin tutmazmı sandıñ? Yoqsan oldım dep uyusız yat ile, Yaqmaqtasıñ göñlüñ kendiñ ot ile. Bu dünya böyledir er dert dom ile, Qalır gider işiñ bitmezmi sandıñ? Kerçekten de vatandaşlarımız, işbu vaziyetlerge köz yummayıq. Şimdi vatandaşlarımıznıñ evlerinde tintüvler keçirile. Keliñiz olarğa destek köstereyik. Ve bunen de beraber güzel bir noqtada programmamı yekünlemek isteyim ki, bilemiz ki, şimdi bizim qırımtatar yırcımız Jamala Eurovideniyada iştirak ete, oña da qol tutayıq ve şöyle paradoks oldı ki, siz şimdi işğal altındasıñız, lâkin oña Öz reyleriñizni bere bilesiñiz, biz ise Ukraina vatandaşları oña reylerimizni berip olamaymız. Keliñiz beraberlikte Jamalağa qol tutayıq, bizim qırımtatar milletimizniñ evlâdını destekleyik.